Ningduk alam pini Langhinphi bazar lo. Lasi pini Khanduli achomang atum, ilitum Karbi atum pu sai saman athu pen biha bipar kachoklem atum aphan gari motor parpi etlo. Pini an gari humphli lo alanglitum kevat ta. Monit areng keso ta dolo ako. Monit areng keso phrang phrang ta dolo, non malom abang ke la gari motor kachala atum aphan loksi, gari loksi nangphlangno dun. Longnot ana ahin pen si nangkevarlo. Aspot lo dak helo. Ni June tarik 17 dak ilitum local market mate Langhemphi ahithi pini hithi rui pen kecho ahithi lo. Lasi dak ilitum along business aso asa atum hanso kenam dak rong aso atum chejor athai ave pu kenam bom lo hui. Lapen pu Mokoiram pen kevan bom, ating pen kepon, lason business kachoklem atum pini Khanduli pen panar otlangno atum ilitum agari aphan attack lo, penang an varlo, lapen penang an varlo. Bonsitame tongsekot pen itum lam rihing pen birta longsi dak nelitum along dak kedo IC sir Singson sir, lapen dak itum Border Protection Vigilance Committee a chairman, lapen dak VDP atum, lapen dak kedo-an, laso committee along kedo-an atum tongsekot pen adim aklong an pele dunsi hala otlangno atum abang dak pen katlong juilo, lapen sindel ahui an sitame alangtum chetekanglo, lapen latum hithi arui vang pusitame kangsamlo ma pu kali, arnivang aruivang sitame side side pen tongbom, lasi lahui kachoklem atum aphan nelitum alanglitum aphan sodak pen pinremlo, lapen itum DC aphan sitame laso lo piji, lapen alanglitum aphan prapjin pen arrest vek nangji lapen ritarlip vek nangji pusi administrative atum aphan sitame pachinilo, kardom. Pini akepho abang ke neli veklo kepho abang lo. Non ke barikha apor rong aso atum kachotiki kachonghoi atum ke non lom lam ke sang le punon sok le punon sita apor kajilang non kacho-e kachosom apor. Amatsi keduk kelak arat atum bang sai hanso achotiki halatum nangkejor hanso si neli kapangrum pidam, hanso pangrum pilo, hanso namponlo, lasi halaso hanso kenam ma neli ke ha Mokoiram laso gari kapapleng dam alang pusi plengpelang. Amatsi Mokoiram ke damji ma pusi Mokoiram ke hanso kapapleng damji aphansi neli hanso adha lutlo dak achitim lo luttang. Hanso achitim luttanglo, amatsi ne Mokoiram si papleng dam thulang, papleng dam pulo pulo tangte anparke vangthupo aphansi ne dambomlo. Amatsi dambom ahut abang ke ladak tovar athak left side pen lapu netum arleng karlu left side pen abangsi harlong pen nangvardunlo. Harlong pen nangvardunlo, longni longthom do harlong kero sita nana ne kero chini delo ma netum ta gari speed pen damjuilo. Amatsi tongsekot pen netum hadak Mokoiram Battalion a-camp an palilo, Mokoiram Battalion a-camp pen palirok pen aphi pu le dak Border Protection Committee atum aphan chairman atum aphan phone nangcall pen IC dak non dak IC atum aphan phone nangcall, IC atum tongsekot pen nangpalidunlo, amatsi tongsekot pen ladak na adim along nangpalidunlo. Lasi non ateng pulo tangte non dak border ahoi kedo ke kangsam jinji kali si non ateng pulo tangte suluk sodak kedo langsi angring si thedunglo. Non ateng pulote ladak ke non ke dak ke Assam arlo, hadak ke Meghalaya along pini kachikoi not putali Assam arlo methang la dak Langhemphi ahithi pen Mokoiram kacheleng atovar ke arlo lake dak itum Assam Karbi Anglong pensi kaselam atovar lo. Laso atovar along jongsi kachedam kachevang alongsi nangkapachiksak dun do pulo tangte non ke rat atum ke kosonlo kedam haipo. Non inut banghini atum damdaji mene sitame ajo phirlo ta chalat tovar pinak, rongsopi atovar pinak, arnivang kachedam kacheleng ni atovar jongsi non lapuson chiksak do pulo tangte rong aso atum kosonsi kacheleng haipo, lasi ne ke dak arsikjit pen dak non amat nanglangdun nangji pusi neli ahin pen ke choningri damlo. La. Tonai war i lahai pen helo arlong ta. Arlong tuk lang. আৰু দুদিন আগতো মাৰিছে, নাই, আৰু দুদিন। আমি যদি আঠজনমান যদি হয়, আৰামত ধৰি আনিব। এতিয়া এই কি লেখা ডিজাইন আছে। আৰু এইটো চিং আছে, এইটো কি কয়, সৰু চিংটো, মানে, ভাইটিটোতো উঞ্চা আছে। তুই উঞ্চা কি কৰিব? Mati na sindel pula. Lahe. इसको मारा उसको। ইয়াত দুইটা, ইয়াত এটা, আৰু ইয়াত এটা, ইয়াত দুইটা। Ningduk alam pini Langhemphi bazar lo. Lasi pini Khanduli achomang atum, ilitum Karbi atum pu sai saman athu pen biha bipar kachoklem atum aphan Gari motor varpi-etlo. Pini an gari humphli lo nanglitum kevar ta. Monit areng keso ta dolo ako. Monit areng keso phrang phrang ta dolo, non malom abang ke la gari motor kachala atum aphan lokse, gari lokse nangphlang nodun. Longnot an ahin pen si nangkevarlo. Aspot lo dak helo. ओए, कुछ तो गड़बड़ है रे। दया, दया, कुछ तो गड़बड़ है। বেটাৰী ওপৰত। বেটাৰী ভাল হ'লেহে দাম বেছি। ओसी सर को भी बता देगा। Hello.